Matenek bere mak sé? Matenek bere mak sira milísia sira ne'ebé mak oho padre ka tolu iha igreja Suai, iha populasaun sira iha ne'ebá. Ita-nia órgaun judisiáriu sira bá halo prosesu ba ne'e, mas depois asambleia ida. Ne'e loos, ne'e loos, ne'e, liu ona tinan 10 ha'u ne'e, prosesu lia para ita mós bele aprende. Em termos de ita uluk luta, ita atu sai Estadu independente, ne'ebé ke hamriik ho Indonézia, tenke hamriik hanesan, biarpun ita rai ki'ikoan, labele fali ita sai subordinadu ba nafatin ba Indonézia. Jadi, ne'e, partikulamente, mai ha'u, obrigadu. Sin, obrigadu. Ita mós iha, parese, maun Abel Rui, neste momento, atua pozisaun asesór jurídiku prezidente ne'e. Tá, tudo bom, você não gosta. Fica, Mui inventa sasán, ha'u la'ós asesór iha prezidente. Uluk pernah konvidadu atu sai porta-voz. Saudara. Maibé inventa sasán lain. Klaru, klaru, ya. Tanba tuan tene, ema. Maun Abelino apoia gabinete prezidente. Ha'u fó tempu ba. Ha'u apoia kandidatura Prezidente da Repúblika. La'ós apoia gabinete lain, maibé ita, maibé hela, ke liu mós be, nasa, ita asesór prezidente. Portantu, karus kolegas, ha'u hakarak halo klaru buat rua. Primeiru, ita sira ne'e saida mak luta na'in de'it, la'ós ka lae? Kombatentes da libertação da pátria. Ita luta harii Estadu. La'ós ka lae? Harii Estadu. Estadu ne'e iha órgãos de soberania. Primeiru órgaun soberania mak Prezidente da Repúblika. Segundu órgaun mak Parlamentu Nasionál. Terseiru, governu. Kuartu mak tribunais. Ne'e ko'alia kona-ba konstituisaun Estadu. Agora, Estadu ne'e iha polítika, la'ós ka lae? Ita iha polítika liga ba buat kona-ba edukasaun, ita iha polítika rua. Ha'u hanoin atu ko'alia kona-ba atu alterasaun Lei dos Combatentes no Estatuto dos Combatentes. Ne'e mak liga diretamente ho ita sira be luta na'in ne'e. Ne'e liga diretamente ho ita. Tanba sá, balu 4, balu 14, balu nana ne'e, tanba sá. Mas komu ita ohin atu ko'alia kondekorasaun, ha'u hakarak esplika de'it. Katak kondekorasaun, ita iha ida kondekorasaun 12, muda kombatente, Estatuto dos Combatentes, Lei dos Combatentes, parese lei númeru 3. 3, ne'ebé maka, ita ne'ebé maka rejistu konfirmadu katak ita ne'e, ita duni, ita simu kondekorasoens, ne'ebé mak iha orden globál, tun mai agora. Agora, ida-ne'e ita ko'alia kona-ba dekretu ou lei 2009, númeru 20. Entaun, dekretu-lei ne'e fó kompeténsias. Karik kolega sira haree artigu 5, a competência do Presidente da República para a concessão das ordens modestas. Entaun, nia iha liña tolu. Ida por iniciativa própria, ne'e mak ohin iha diskursu Paulo Falo nian, nia koloka iha ne'ebá. Segundu, proposta hosi Parlamentu Nasionál. Terseiru, hosi Konsellu de Ministru. Ne'e mekanizmu la iha. Ne'e quer dizer, ne'e mekanizmu. Depois, medalla ne'e atu fó ba ema ne'ebé mak iha kabesa, kuaze oioin, tanba ema iha, ita-nia lei ne'e fó ne'e. Kuandu dehan katak grau kolar ne'e ba lei xefe do Estadu, mas ne'e muito mais forte, ne'e quer dizer, tanba ne'e mak depende agora órgaun tolu ne'e. Órgaun tolu ne'e mak konsege atu haree. Parlamentu mak atu aprezenta proposta, mas bele mós sidadaun sira hato'o pedidu ba Parlamentu sira. Ita sira ne'e polítiku, la ida ba la vota iha eleisoens 2025. Tanba ita komprende Estadu de Direitu Demokrátiku. Entaun, lei ne'e mai hosi ema sira ne'ebé ita fó fiar ba tuur iha órgaun lejizlativu. Lei ne'e reflete ita-nia. Ita hotu ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak preokupasaun sira-ne'e lejítimu, preokupasaun sira-ne'e ita koloka. Ho inisiativa, ita-nia área soke, área do Parabéns. Entaun, quer dizer, ne'e inisiativa ida ke iha. Mas oinsá ita bele kontribui ba alterasaun da lei. Outro dia tem mais de lá. E tem muda lei. Bele ka lae? Maun Chico, maun Miguel, ami uluk halo diskusaun de'it, diskusaun de'it, halo pakulia, na halo. Não, não, não. Maibé ita ko'alia, Frente Clandestina aprezenta nia propostas de alteração da lei dos combatentes. Lei dos combatentes, ne'e mak ita ida klandestinu, ne'e vítima. Ita vítima ne'e mak ita. Tanba aplika de'it prinsípiu de eskluzividade ne'e. Ita sira-ne'e, sira mak halo funu loroloron, loroloron ne'e. Ita sira klandestinu loroloron tuda malu ba, tuda itu seis dias vai fora. Frente Armada mós, tiru tiru seis dias, deskansa dias, depois fulan ida mai, ita malu fali, tiru malu fali. Entaun, aplikasaun do prinsípiu de eskluzividade ne'e, ninia justifikasaun ne'e ne'ebé. Ida-ne'e mak ha'u hanoin ho inisiativa ita-boot nian, ho esforsu ne'ebé mak ita-nia área soke, ho nia grupu forte ne'e, inisiativa ne'e atu halibur ema rezisténsia mai hamutuk. Ha'u ohin ha'u iha konvite rua. Ha'u simu mós konvite atu mai Metinaro. Ha'u simu mós konvite husi telefone husi área soke. Ha'u hili mai iha ne'e. Maibé ita bele. Mai, entaun, mai ha'u iha intervensaun. Ha'u iha boot kali. Deskulpa. Ha'u boot kamarada. Maibé mari, entaun, quer dizer, entaun ita konsentra, ita diskusaun, para ita labele lakon perspetiva. Se lae, ema dehan, sira frente klandestina sira-ne'e, ko'alia, ko'alia, la hatene lei, la hatene polítika ida. Mas para, entaun, ita, ne'e ha'u mai atu kontribui de'it, atu ita presiza diskute lei rua ne'e. Lei kona-ba kondekorasaun, medalla ne'e kompeténsia eskluziva prezidente nian, ne'ebé mak ohin, maun Falo, Leone, ohin atu husu dehan sé mak atu propõe uma proposta husi Parlamentu, no husi Konsellu Ministru. Ida-ne'e la signifika katak ema rezisténsia labele propõe, bele propõe. Ita hakarak propõe ka lae? Ita organizadu ka lae? Ita manán funu libertasaun tanba ita organizadu. La'ós ita podér militár mak forte. Organizadu, no diresaun ne'ebé, kompeténsias, maun Aziu sira, iha liur. Maun Aziu ne'e primeiru ema iha diáspora ha'u kontaktu mak. Ha'u kontaktu maun Aziu iha 1988. Telefone de'it, ami collect call, maun Aziu mak selu. Kalan boot, ami telefone mós iha de'it. Entaun, agora, realizasaun, ha'u-nia intervensaun, ha'u hakarak fó rekomendasaun. Mai ita diskute alterasaun das leis. Ne'e fundamentál. Lei mak tenke muda, para depois limita ou, mas kala, limita poderes. Ou se lei foin la podér, ita bá iha ema la iha podér mós, mas kala, ladún ekilibradu. Ita fokus alterasaun lei, porque 2027 kandidatu mós para mós, ita área kura la lei, mas kala kandidatu sira bá. Não, não é tempo. Não é tempo. Prontu. Muito obrigadu. Se tempu, segundu ne'e. Ami temi maun Aziu Pereira nia naran, karik la sala, langsung ha'u temi ita fó oportunidade uitoan ba maun Aziu atu ko'alia antes ha'u fó ba iha maun Ano Alves, ba iha mandante, tanba ohin maun Avelino temi Parlamentu Nasionál, propostas Parlamentu Nasionál, desde ita iha ema rezisténsia na'in-rua mak tuur iha Parlamentu, parese pai David sira mak proposta ne'e. Hodi halo baralla tiha funu. Tanba ne'e, ha'u fó uluk ba maun Matheus Pereira, tanba programa ohin loron ne'ebé ita haree katak iha Dipus Tutun. Ha'u la hatene Dipus Tutun ne'e atu oinsá, problema saida, maun Basil bele ko'alia to'ok, hodi nune'e antes munus Dipus Tutun ami kraik simu. Oh, oke. Obrigadu ba kompañeiru sira hotu-hotu. Ha'u hakarak felisita Amizade Rezisténsia tanba organizasaun eventu ohin ne'e importante tebetebes ba ita-nia nasaun. Kuandu ita hakarak mantein aseza a chama da rezisténsia, ne'e mós frente ida ke la'ós fasil. Tanba ita uluk funu, ita uluk halo atividades oioin. Ohin loron, ita hotu kontinua ho espíritu de rezisténsia, maibé ita hotu iha nesesidades oioin para ita atende mós ao mesmo tempo. Kuandu ema mai husi rai-li'ur husu ha'u, imi-nia prioridades mak saida? Ha'u sempre dehan katak ami-nia prioridades ne'e, buat hotu-hotu iha ami-nia rain agora ne'e prioridades. Ne'ebé ami tenke prioritiza prioridades. Ne'e arte polítika ida ke ita tenke entende atu konstrui halo nasaun. Maibé dezafius ohin harii Estadu de Direitu Demokrátiku. Estadu ne'e la'ós namlele hela iha tasi laran ba mesak-mesak de'it. Estadu ne'e pertense mós mundu tomak, mundu globál. Ne'ebé kualkér dezafius foun mosu iha mundu globál ne'e afeta mós ita-nia Estadu tomak. Ita haree de'it esperiénsia agora, wainhira funu iha Irán, Israel, Estadus Unidus da Amérika deside ataka Irán, ita mós nakdoko. Ita la iha motivu, mas ita labele sente katak ita izentus husi konsekuénsias ne'ebé asoens rai-seluk nian. Kuandu ita hakarak mantein aseza chama da rezisténsia, ohin maun Neves mós ko'alia kona-ba krítika konstrutiva, kona-ba memória. Espíritu da rezisténsia ne'e harii iha memória nia leten. Ita hotu ne'ebé iha enkontru ida-ne'e ohin loron, ita iha memórias da rezisténsia. I ida kona-ba esperiénsia rasik. Frente diplomátika, frente klandestina, frente armada. Hotu-hotu iha esperiénsias espesífikas ke determina mós ita-nia komportamentu ohin loron nian. Kuandu ema husu ha'u, nusá maka halo manifestu ne'e, nusá la tuur ko'alia uluk. Ha'u dehan katak ha'u-nia esperiénsia funu, ha'u aprende mós boot ho Komandante-em-Xefe Kay Rala Xanana Gusmão, nia mensajens ba nasaun, ba povu, ida ke aplika di'ak tebes ba ohin loron, mak nia dehan hanesan ne'e. Nia ko'alia ba ita-nia nasaun, ba povu tomak, nia dehan hanesan ne'e: Ita-nia inimigu númeru um la'ós TNI. Ita-nia inimigu númeru um ne'e naran indiferensa. Vale di'ak atu mate ka, estudantes atu kane ka lakon ka tortura, ema barak indiferentes. Sira la interese. Ne'e ba sira sei la iha buat ida ho ha'u. Ema seluk nia problema. Ne'e mak kuandu ita enfrenta situasaun sira-ne'e hahú iha Oekusi, Ha'u haree katak kuandu jatus privadu sira tun sa'e, tun sa'e, tun sa'e, hanesan rai na'in la iha tan. Ita labele indiferente. Nune'e ita-nia minu boot indiferensa. Entaun, ita-nia konsiénsia komu kombatentes de libertasaun nasionál ezije ke ó tenke halo buat ruma. Tanba sá? Tanba rai ne'e ó mak na'in. La'ós ema seluk mak atu mai hadi'a fali ba ó. Iha 75, ha'u sei foin 19 anos iha Portugal. Diskute ho ita-nia líder istóriku sira, Vicente Saia, saudozu Vicente Saia, Amis Bassarema, Mauler Carmelino, sempre fó hanoin konsiénsia ba ami sira joven sira-ne'e. Katak estuda bá, mas keta haluha katak pátria vem primeiro, depois o diploma. Tanba sá, razaun ida de'it. Tanba ó-nia rain iha ida de'it, ó lakon rain ne'e, ó la iha tan. Ne'ebé labele hein ema seluk mak halo ba ó, atu liberta rain ne'e ba ó. Ó tenke sakrifika buat hotu-hotu ne'ebé hodi bele libertasaun nasionál ne'e transforma em realidade, labele em mehi. Tanba ne'e iha 2002, Comodoro sei hanoin, iha Aileu, bainhira maun Xanana deklara nia sai husi FALINTIL. Ho FALINTIL sira hamriik iha kampu futeból ne'ebá. Ha'u iha maun Xanana kotuk. Nia komesa dehan, ita-nia eroízmu, FALINTIL sira-nian, hotu iha 30 de agosto de 99. Husi agora ba oin, ita presiza eróis foun. Ne'e tanba maun Xanana hanoin iha konstrusaun do Estadu ne'e, dezafiu boot mós hanesan luta libertasaun nasionál. Tanba susesu ba konstrusaun do Estadu, relevánsia ba debate atribuisaun de medallas, Estadu ne'e tenke inkluzionáriu, tenke unidu, mas unidu com base aliserse de justisa sosiál. Labele diskriminasaun. Toleránsia zero ba diskriminasaun. Dezigualdades. Labele uitoan de'it mak sai riku, maioria kiak hotu. Ne'e ne'e ingrediente ba konflitus konstantes ne'ebé ita esperiénsia ona iha 2006. Ne'ebé kuandu atu harii Estadu, lidera prosesu polítiku para konsolidasaun do Estadu de Direitu Demokrátiku, hotu-hotu ne'ebé liña na frente ne'e tenke kaer ne'e, tenke konsiénsia ne'e. Tenke ho toleránsia zero ba diskriminasaun. Diskriminasaun de grupos étnicos, diskriminasaun de klases sosiais, diskriminasaun de jénerus, diskriminasaun de relijiaun, tenke inkluzionáriu. Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'e hotu-hotu nian. Hamutuk de'it husi Konstituisaun. Ida-ne'e maka ita-nia konsiénsia ne'e tenke metin, hodi hametin Estadu de Direitu Demokrátiku, RDTL. Ne'e ko'alia de'it fasil, ita hotu hatene ne'e susar la halimar. Desde 99, depois do voto, ita konkista ita-nia independénsia i konfirma misaun povu nian, mak ita bolu restaurasaun independénsia, 28 de novembro de 75. Ita ko'alia ohin, ita ko'alia la'ós horisehik, 50 anos. Kuandu ha'u deklarasaun, líder sira, maun Xanana sira hotu ne'e 28, 25 anos. Ohin loron 80 anos. Tanba ne'e mak kuandu ita mantein xama da rezisténsia viva, xama ne'e atu sai hanesan mákina ida katalizadora ba jerasaun foun mós atu bele komprende ita mai husi ne'ebé, agora ita iha ne'ebé, ita atu la'o ba oin ne'e, la'o ba oinsá. Tanba dala ruma ita hotu ko'alia fiar an, la'o ba oin, mas barak la hatene atu la'o ba ne'ebé. Hein, maun Xanana ko'alia mak ita tuir. Lae, ita tenke iha inisiativa. Vamos ver como é que ela. Deskulpa tanba tempu. Sin, sin. Obrigadu. Obrigadu. Ita fila fali ba ita-nia asuntu kona-ba sentidu no valór atribuisaun medalla kondekorasaun. Maibé informasaun ohin ne'ebé mak maun Asbio partilla ba ita hotu, hanesan kuandu ita-nia konsiénsia katak situasaun ne'ebé mak ohin loron ita enfrenta para nu'udar ema rezisténsia, ita xama atensaun. Hanesan ohin maun Avelino ko'alia katak proposta ba kondekorasaun mós mai husi Parlamentu Nasionál. Ohin, iha fatin ne'e, iha agora deputadu na'in-rua. Pai Mandati ho Lisensa lai. Ha'u, Sila, deskulpa. Sin, sin. Intervensaun ha'u hanoin. Ha'u-nia lian boot ba. Favór ida, ita la'o iha agenda ne'e hanesan ne'e. Tanba ohin loloos ne'e, ohin Exelénsia ko'alia ne'e, iha agenda ne'e intervensaun para fó hanoin ba ita sira órgaun rezisténsia ne'e. Para ita bele apto para oinsá mak agenda ne'e kan simu tiha ona. Loos. Diga aí. Ami sujere para modera ne'e para habilita para ita diskusaun ne'e di'ak. Loos. Se lae, se lae. Iha di'ak, ami tau regra sira ne'ebá. Kada partisipante sira, por favór, ko'alia tuir tempu ne'ebé mak ami fó. Se lae iha diskusaun, la hotu. Tanba ne'e, ha'u dehan ita fila fali ba ita-nia asuntu. Ita fila fali ba ita-nia asuntu. Pai Mandati iha 3 minutos. Iha 3 minutos de'it. La liu husi ne'e, no hodi ko'alia kona-ba pensamentu ida ohin maun Abel dehan. Ha'u hein katak ninia tetun ne'e moos ba ita hotu-hotu rona. Sin, ko'alia. Sa, entaun. Obrigadu ba maluk sira hotu. Antes de ko'alia, ha'u aprezenta ha'u-nia kumprimentu, saudações combativas e fraternais. Maluk sira, loos duni, lei ne'e altera, ita-boot sira hatene katak iha parlamentu ne'ebá ne'e maioria minoria. Komu momentu ne'ebé sira aprezenta proposta de lei para atu altera, ami komu minoria, ita-nia organizasaun ne'e seidauk iha. Ha'u fatin ida ne'ebé organizadu maka Komité 25. Ha'u bá to'o maluk sira ne'ebá, na'in-rua mak tuir ne'e, iha tan karik, ne'e para sira ajuda. Tan saida mak ha'u bá ne'ebá? Tan ita lakon ita-nia orientasaun. Ita-nia orientasaun mak saida? Ita haluha tiha katak ita-nia funu ne'e la'ós kerumunan, la'ós multidaun ita hasoru malu, depois hotu tiha ona, ita ida-idak la'o ninia. Ita-nia funu ne'e organizadu. Kuandu iha organizasaun, tenke iha estrutura. Kuandu iha estrutura, ita bele orienta. Maun Jacinto mak sei tuur ne'e, iha fatin asosiasaun ne'ebá ne'e, ami tuur hamutuk dala tolu para frente klandestina ne'e la'o hamutuk, hodi book an. Avelino mak ne'e. Lamonka mak ne'e. Martinho mak ne'e. Foun-foun mai barak. Iha dalan klaran, ida-idak la'o ninia, tan saida balun dehan: Oh, ita la'o hamutuk ho imi, orsida ita-nia projetu mós la mai. Loos ka lae? Problema ne'e, problemas imediatus. Tan ida-ne'e maka momentu ne'ebá, kuandu sira buka halo alterasaun, organizasaun la iha, ha'u mai buka Komité 25. I sira bá duni, sira bá diskute, ema la lori razaun, ema lori maioria, minoria. Agora ita sira iha ne'e, ita be tuur ne'e ne'e. Ita maioria ida ne'ebé, minoria ida ne'ebé. Hah? Agora ita-nia momentu ne'e iha ne'ebé? Ita ho maioria ka minoria? Problema ne'e iha ne'e. Tan saida, ita mós haluha malu. Indiferensa. Ohin maun Ageu dehan, ita-nia indiferensa. Tan saida maka João Xoke, ho maluk sira book an. Injustisa. Ha'u konkorda, maun Ageu ko'alia kona-ba diskriminasaun. Ha'u konkorda. Maibé diskriminasaun oinsá? Tan saida? Iha funu ida-ne'e, ita la'ós hanesan hotu de'it, la iha. Ida-ne'e ida-idak nia investimentu. Investimentu ne'e oinsá? Tau investimentu, ninia partisipasaun nia investimentu. Mas kuandu funu hotu, ita la'ós hanesan ke hotu de'it. Agora haree ona, nia hamriik ona, nia tetu la moos tan, di'ak liu ha'u para ona. Obrigadu. Bisa, pai mandate dia. Haree ona de'it. Ha'u hakarak loke ba iha fatin ida-ne'e, ba organizasaun rezisténsia hotu, ita-boot sira iha direitu atu ko'alia, karik husu perguntas, mós bele husu. La'ós atu ataka malu, atu akuza malu, atu malu, maibé ko'alia ba solusaun. Problema ne'e, ninia fukun sai loloos. Tanba ne'e, ba organizasaun rezisténsia sira ne'ebé marka prezensa ne'e, ita-boot sira iha tempu 3 minutos. Hodi hato'o ita-boot sira-nia preokupasoens, ka karik iha perguntas dirije ba oradór sira, à vontade. Nune'e, ha'u fó ba iha kada meza. Karik husi ne'e. Obrigadu. Lokraik di'ak ba ita hotu, ha'u-nia naran Flarinando Coimbra. Ha'u hanesan Juventude Rezisténsia. Antes ha'u husu pergunta, ha'u hakarak halo loos lai, imi moderadór koloka kestaun ida. Ita iha frente tolu, matan tolu. Diplomátika, frente armada, no frente klandestina. Deskulpa, mas ita-boot koloka dehan frente urbana, tanba ne'e mak ha'u tenke halo perspetiva ne'e loos. Ha'u hakarak tama iha kestaun kona-ba kondekorasaun loos duni, iha tinan kotuk iha 28 de novembro, ha'u partisipa iha ne'ebá, iha oportunidade di'ak, husi Brigada Negra. Mas saida mak ha'u observa iha prosesu sira tomak. Ha'u sente Palásiu do Prezidente da Repúblika ne'e, wainhira ita, ha'u tenta atu empresta saida mak Jesus Kristu dehan ne'e, dehan menjadi sarang penyamuk. Fatin la'o tebes iha ne'ebá. Deskulpa, mas ha'u tenke hatete. Ita komprende situasaun. Wainhira ita ko'alia kona kondekorasaun, iha atrativu tebes kuandu Emílio Durkheim ko'alia kona-ba oinsá ema atribui ba ema nia esforsu tomak iha luta. Maibé kontraditóriu kuandu Karl Marx hatete katak atribuisaun ne'ebé Estadu fó labele to'o iha nivel ne'e símbolu, hanesan símbolu. Maibé nia kontinuasaun sira tenke haree. Ida-ne'e mak ita la konsege to'o. Ida-ne'e mosu tanba saida? Ha'u sita de'it, deputadu Mandati nia fó poin, nia ko'alia buat di'ak. Ita lakon orientasaun. Tanba sá mak ita lakon orientasaun? Iha prosesu luta husi matan tolu ne'e, frente klandestina sai vulneravel tebes iha situasaun. Sistematikamente, ha'u, doutór Ageu bele banta, bele halo antíteze, bele debate. Nune'e mós Jenerál Neves bele debate. Iha prosesu sira-ne'e, ha'u foin dehan sistematikamente ne'e tanba arkitektu, wainhira ita tuku ne'e, sira hakarak hafraku duni, sistematikamente. Tanba ne'e maka frente klandestina la iha poder. Ohin loron ita bele ko'alia buat barak, ita sei labele atinje ita-nia objetivu. Tanba saida? Tanba sira hatene muito bem katak frente ne'ebé besik liu ba povu, besik liu ba populasaun ne'ebé organiza to'o baze, mak frente klandestina. Entaun, ida-ne'e sira hamate tiha, sira dudu prosesu ne'e ba fó prioriza ba frente armada, frente diplomátika. I konspirasaun ne'e halo boot tebes, sistemátika, konspirasaun ne'e la mai arbiru de'it tebes toka. Konspirasaun ne'e mai kuandu enkontru Dom Martinho ho Maun Xanana iha Amehara, pakote ne'e halo tiha ona, nia kuandu Padre Albright mai. Pakote ne'e halo tiha ona konspirasaun ne'e. Tanba ne'e mak sira la husi, la husi Frente Klandestina atu soli, atu unidu, no liuliu hanesan saida mak deputadu Mandati dehan, lakon orientasaun. Ha'u agradese tanba maun João Soke. Iha momentu ida Frente Klandestina iha nia degradasaun, sira konsege halo amizade, alihun hamutuk ne'e ha'u hakarak hatete ba ita saudade. Iha pensamentu esquerdista, avó Carlos Marx ka Karl Marx dehan hanesan ne'e: meius produsaun ne'ebé efetivu atu bele alkansa ita-nia mehi ka maubere nia mehi. Deskulpa, ha'u dehan maubere. Deskulpa, ba podér. Tanba ne'e unifika forsa, labele to'o de'it ne'e, ita ba podér. Oke. Terima kasih. Terus. Tes. Oke, obrigada ba tempu no boa noite ba ita hotu. Antes ha'u-nia intervensaun, ha'u hakarak primeiru ha'u apresia ba komisaun organizadora ba inisiativa ida-ne'e. Maibé segundu, ha'u hakarak kritika uitoan ita-boot sira, tanba infelizmente, sira mane hotu rohan-ba-rohan. La iha igualdade de jéneru. I ita-nia luta ne'e, kuandu sein feto, frente tolu ne'e inkompletu. Sein feto, frente tolu ne'e inkompletu, atu frente klandestina, frente armada, frente diplomátika, sein feto, ita-nia luta ne'e inkompletu, ita la luta. Tanba ne'e, ami hein katak ba oin ita halo movimentu sira hanesan ne'e, presiza konsidera mós feto nia partisipasaun i feto nia opiniaun hanesan mós oradór. Agora ita tama ba matéria, hanesan ohin kompañeiru da luta sira hato'o ona. Ita tenke rekoñese katak iha frakeza iha ita-nia diskusaun ka debate ba lei sira. Situasaun ne'ebé agora ita enfrenta mak ne'e. Diskusaun i debate lei sira, ita dala barak fó oportunidade ba ema ne'ebé hola desizaun sira iha diskusaun ba lei sira-ne'e, sira ne'ebé maka ladún iha entendimentu, la inteira di'ak prosesu luta i luta prolongada ne'ebé ita iha, atu bele kontribui di'ak ba lei ida ne'ebé maka iha kualidade no bele iha nosaun de inkluzaun, la halo diskriminasaun ba frente tolu. De faktu, kuandu ita prodús lei ne'e, iha duni diskriminasaun, hanesan kolega sira rekoñese katak frente klandestina sai duni vítima ba produsaun lei sira ne'ebé ita bele dehan frente klandestina dehan anak tirikan. Iha ita-nia produsaun lei sira. Ne'e primeiru. Segundu, ita mós tenke haree halo fali avaliasaun ba ita-nia an, ita-nia papél, atu halo avaliasaun ba atribuisaun kondekorasaun sira ba ita-nia sira, kombatentes libertasaun nasionál sira, ne'ebé de faktu sei diskriminativu. Agora, iha lei prevee klaru kona-ba perda de qualidade como um combatente ou veterano da libertação nacional. Perda de qualidade hanesan, primeiru, nia kolabora voluntariamente ho inimigu, ou nia halo, sira, violasaun kontra seguransa de Estadu ou kontra krime kontra umanidade ruma. Mas, de faktu, ema balu sira viola hela artigu ida-ne'e, mas sira hetan nafatin kondekorasaun, hetan nafatin rekoñesimentu husi Estadu. Agora, pois, iha lei ne'e mós hatete ne'e, kuandu ema sira ne'ebé mak hetan, iha, sira, provas katak sira ne'e kontra lei, krime kontra Estadu, krime kontra umanidade, ne'e implikasaun maka, primeiru, nia tenke, sira, tenke restitui fali ka fó fila fali kondekorasaun ne'ebé mak Estadu fó ona nia, fó ona ba nia. Segundu, implika kedas katak pensaun ne'ebé nia simu tenke hapara imediatamente. Mas agora ha'u-nia pergunta mak ne'e, ita sira-nia papél iha ne'ebé, ou iha ne'ebé, atu bele superviziona, halo akompañamentu ba ema sira ne'ebé indevidamente hetan tiha ona kondekorasaun, hetan tiha ona atribuisaun hanesan kombatentes libertasaun nasionál. Ne'e la iha. Ida seluk, buat ne'ebé mak ha'u hakarak hato'o tan iha ne'e maka atribuisaun medalla sira ita bele propõe tanba ne'e dekretu-lei, governu nia kompeténsia. Dala barak, proposta ne'e, hanesan iha dekretu-lei númeru 20 ne'e, hatete dehan, proponente sira-ne'e bele mai husi indivíduu, pesoál ida bele propõe, bele Mas koluna vertebrál iha prosesu da luta ne'e mak organizasaun rezisténsia sira. Iha ne'e lei ne'e la define katak organizasaun rezisténsia tenke sai koluna vertebrál atu fó hanoin ba prezidente sé mak merese atu hetan kondekorasaun sira. Infelizmente ne'e la prevee. Entaun dekretu lei tau ba governu haree. Obrigada. 3 minutos. Di'ak, obrigadu barak. Ha'u paling substansiál, ha'u lakohi ke palestra ne'e. Obrigadu ba maun João Soke ho nia ekipa, depois de 25 anos, ita-boot bele reorganiza fila fali organizasaun Kaixa Klandestina, no mós organizasaun juventude urbanu sira, diplomátika, no mós Armada, ne'ebé parabéns ba ita-boot, basa liman maun João Soke. Basa liman maun João Soke. Di'ak, ha'u bali be, depois ha'u simu tiha konvite ne'e, pontu tolu mak ha'u sita ne'e. Primeiru, ita iha pontu ida maka ita ko'alia kona-ba Frente Armada, Frente Klandestina, Frente Diplomátika. Iha buat tolu ne'e, ita sita buat rua de'it. Na'in ba ukun-an, riin ba nasaun. Loos ka lae? Loos. Agora, ida fila fali ha'u hakarak ha'u sita uitoan ne'e, orsida ami organizasaun rezisténsia ne'e, hanesan 00 ne'e, ami rekomenda kedas. Ita ohin ko'alia ne'e, ita sai husi ita-nia tópiku ne'e. Ne'ebé iha ne'e, ita ko'alia pontu tolu ne'e, ida mak rekonsiliasaun. Ohin mensiona ona iha, ne'e mós ohin ko'alia ne'e. Ne'ebé iha ne'e ami hakarak ko'alia, ita na'in tiha ba ukun-an, riin tiha ba nasaun, agora ita be na'in ne'e agora la'o tun ne'e hanesan fuik de'it. Mas agora, grasas a Deus, ita bele reorganiza malu. Agora, ita bali be substansiál rekomendasaun. Agora ita konvida malu mai ne'e atu fó rekomendasaun ba iha kategoria medalla, loos ka lae? Ne'ebé ne'e ha'u rekomenda ba komisaun organizadora, deputadu sira mós barak loos ne'e, sai barak, rua de'it, ha'u-nia rekomendasaun rua de'it, simples loos. Di'ak liu, ita iha 28 de novembro, 20 de maio, dia 3 de março. Se ita hakarak atribuisaun medalla ba ita-nia funu-na'in sira frente tolu ne'e, iha loron ida-ne'e. Labele ba atribuisaun fali ba iha akademia, loron PNTL, loron polísia, loron traballadores, ita bá kahur malu de'it. Entaun la iha valór tiha ona. Medalla ne'e la iha valór tiha ona. Ne'ebé ha'u hakarak ne'e, rekomenda ida-ne'e ba ita hotu ne'e, hanesan organizasaun rezisténsia, tenke define kategoria ida-ne'e. Kolokasaun ne'e, tau iha ne'ebé. Se lae ita bá forma hamutuk ka ita laran, dehan prezidente mak sala de'it, sala de'it, sala de'it. Maibé tanba ita dehan lei ne'e, tanba ne'e mak ita rekomenda para ita hotu-hotu ne'e fó hanoin para konsolidasaun. Dehan katak tenke define. Funu-na'in mak rekomenda be, kondekora oinsá, ema akademia mak oinsá, ema traballadór oinsá, defisiente mak oinsá. Ita tau iha fatin. Se lae ita bá hotu ita laran forma ne'ebá ne'e, sosiedade haree, ui, sé mak ne'ebá ne'e. Oinsá, ne'e la iha valór ida. Ida-ne'e mak ha'u rekomenda, ida seluk ha'u hakarak be, dehan ba ita, organizasaun rezisténsia ha'u ko'alia loos de'it, katak ita ohin ne'e atu fó solusaun. Ita fó solusaun ne'e sebenarnya. Tanba ita dala barak ita la'o bá la'o mai. Maibé ita tenke ohin ne'e ita fó solusaun ne'e ita tenke rekomenda. Rekomenda ba ita-nia be, Nutili, hore Nutili mai lai kare. Hore Nutili hakerek hela atu be organizasaun. Kalau se organizasaun ohin mai ne'e, ita mak atu, ita-nia rekomendasaun ba apa sebenarnya para sira lori ba, aspirasaun lori ba, deputadu balu mós ne'e, ida-ne'e para lori ba, la'ós ita maka saida fali. Ne'e ba husu ida-ne'e, favór ida hakarak kan, tanba medalla ne'e tenke fó tuir nia dalan. Oke. La'ós ita be, telekomunikasaun mós ita bá fó tiha ita klaran. Loos ona. Obrigadu barak. Atu klarifika, ita ne'e, depois de notas hotu, depois hotu dia sira sei sumariza i aprezenta fali ba ita, saida mak konteúdu saida mak ita diskusaun hodi aprezenta ba plenáriu. Prefere. Ya, obrigadu ba oportunidade. Ha'u-nia respeitu ba exelénsia hotu, boa tarde. Ha'u hakarak koloka entaun sobre preokupasaun ida-ne'e ba iha medalla ou kondekorasaun ne'ebé prezidente fó. Ha'u hakarak akresenta ba balu, Sira ne'ebé interpreta fali ba kór, ne'ebé ha'u hakarak hatete ba povu. Kuandu iha prosesu levantamentu hodi atribui medalla kondekorasaun ba ita-nia ema sira, ha'u sei lembra kuandu prezidente, eis-prezidente, saudozu Prezidente Lú-Olo, kuandu atu fahe medalla, atu entrega medalla, monta nia ekipa tun halo verifikasaun iha banku. Tun ba depois faktus. Oinsá ema sira merese atu hetan ka lae. Tantu ami sira ne'ebé mak hanesan autoridade komunitária, depois benefisiáriu ne'ebé mak fó deklarasaun, ekipa sira buka fali husu, ema sira loos duni ka lae. Ida-ne'e maka problema faktu loos ka ema merese ka la merese. Segunda kestaun, ha'u dala ruma ita hotu preokupa ho señór prezidente, ho momentu atu também di'ak. Ita tenke halo klasifikasaun ba ita. Kuadru inferiór, kuadru médiu, kuadru superiór, nia desizaun la bele trava malu. Nia desizaun kuadru superiór nian, atu prezidente públiku kuandu foti ona, tanba nia introdús lei. Nia kumpre lei, maibé fallansu boot ida mak la halo verifikasaun, tun ba baze identifika ema sira-ne'e. Ita ka deskonfia, prezidente mós dala ruma uza nia kompeténsia nu'udar prezidente Repúblika atu atribui konfiansa ba indivíduu ne'ebé mak afeta. I fallansu boot ne'ebé mak iha, protokolu ne'ebé mak fahe ajuda ne'ebá, la halo esplikasaun, la halo instrusaun, kada medalla ne'ebé mak simu, ne'e faz parte ba parte seluk. Tanba prezidente Repúblika fó ba autór da rezidénsia nian. Agora, ohin, ita hotu preokupa ne'e. Ha'u nota ba malu. Ita lua ke sala ba malu de'it, mas sé mak ba rai, sé mak ba organizasaun, ne'e Frente Klandestina. Frente Armada sira organizadu. Frente Diplomátika organizadu. Harmonia tebes. Mas Frente Klandestina sira, aban-bainrua meza ne'ebá, maun sira kuaze nulu rezidénsia, ba Europa ne'ebé. Para o Brasil. I sé mak salva ba prosesu ne'e, rezidénsia, rezidénsia, ne'ebé mak ohin semana baze ne'e mak aprezenta. Para o Lula depois. Também é igual, e parte rua vai para a atribuisaun de medalla. Ida husi prezidente nian, ida husi sekretáriu nian. Ida husi sekretáriu nian, ba indivíduu ne'ebé mak bá klasifikasizasaun, prosesu ne'ebé mak verifikasaun bá. Nia partisipa duni ho hetan, mas nia prezidente, kabe ba prezidente kompeténsia. Será que ita seidauk atu mai kontra prezidente nian, depois ita dispersa tiha hotu, bá malu hotu, faz solusaun ita bele foti. Entaun saida mak ami hakarak mai. Ita rezisténsia armada klandestina sira. Frente klandestina sira. Sai husi fatin ne'e, ita bele hamriik hamutuk fila fali para organiza malu, atu bele salva banda, Estadu ne'e lae. Tanba sá ita hatene kritika malu, mas ita fó oportunidade ba ema sira ne'ebé mak ohin la'o pasiar, mak hetan ba direitu, depois ita kritika. Ita kritika, ita só atu desizaun sai duni. Tanba ne'e mak prezidente ita-boot sira, no ita hotu-hotu. Ha'u hakarak hodi grupu Amizade Rezisténsia hakarak obrigadu ba partisipasaun hotu-hotu ne'ebé iha. Ita hakarak ho pensamentu polítiku, maibé pensamentu hakarak salva lalais amizade rezisténsia, maibé ita sira ne'ebé mak ohin hakarak fó ba rai ne'e, fila hamutuk fila fali, atu soe ita interese povu ka grupu, para depois ita defende Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e. Oke. Obrigadu. Karik husu favór terminál organizasaun, hodi nune'e ita-nia konferénsia sira bele foti dadus ho di'ak. Seta. Obrigadu barak, ba maun. Uluk mai, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia boa noite ka ba ita hotu. Uluk mai, ha'u hakarak mós hato'o Entaun, obrigada ba ha'u-nia maluk, mana deputada ne'ebé mak foin ko'alia mós kona-ba buat ida be kona-ba dengue nian. Ne'ebé ha'u mós hakarak atu ko'alia ne'e, katak agradese mós ba iha maun João Soke, ne'ebé maka organiza fali Amizade Rezisténsia, tanba diálogu ne'e sira pendente. Ha'u fiar katak debate ne'e saudavel, no respeita malu, mak dalan di'ak liu atu ita komprende ita-nia istória no metin unidade nasionál. Ha'u hanoin katak medalla kondekorasaun ne'e la'ós de'it medalla ida, maibé medalla ne'ebé simboliza sakrifísiu, patriotizmu no servisu estraordináriu ba nasaun. Tanba ne'e, prosesu atribuisaun medalla tenke transparente, iha objetivu no bazeia ba prova no méritu atu povu hotu bele simu ho respeitu no konfiansa. Iha tempu hanesan, ita tenke respeita mós ema sira ne'ebé durante ne'e luta, liuhosi ohin malu barak temi ona kontribuisaun ne'ebé oioin, hanesan Mães Falintil, Frente Klandestina, Frente Diplomátika, Igreja, Juventude, feto no povu komún sira. Rekoñesimentu ne'e hametin ita-nia unidade nasionál, la'ós kria divizaun ka diskriminasaun. Hosi ha'u-nia liafuan sira-ne'e, ho ohin ha'u rona maun boot sira, maluk sira hotu nia istória, nia esperiénsia, ha'u iha mós ideia prinsipál medalla kondekorasaun ne'e. Primeiru, rezisténsia Timor-Leste mak istória koletiva, hanesan ohin maun boot xefe Estadu nia liafuan ne'ebé mak sai ba ita hotu ona. Tuirmai, prinsípiu seluk, medalla tenke proteje dignidade ema ne'ebé simu no dignidade Estadu nian. Tuirmai, ideia prinsipál seluk, transparénsia no kritériu ne'ebé klaru no importante. Tuirmai, juventude sira mós tenke envolve iha preservasaun memória istórika. No ba iha atribuisaun medalla kondekorasaun tenke sai símbolu unidade nasionál. Hosi ideia sira-ne'e hotu, ha'u mós iha rekomendasaun katak atu hato'o ba iha kandidatu atribuisaun medalla kondekorasaun ne'e, primeiru, presiza kria komisaun independente ida ne'ebé kompostu hosi veteranu, istoriadór sira, ka ema sira ne'ebé mak sempre dokumenta eventu istóriku sira-ne'e, no mós kompostu hosi justisa, jurista, igreja, sosiedade sivíl, no mós juventude sira. Depois de komisaun ne'e kria, tenke publika kritériu atribuisaun medalla ne'ebé ofisialmente. Tuirmai, kria mós mekanizmu reklamasaun ba instituisaun para ema bele hatene loos kona-ba kandidatu sira ne'ebé mak simu medalla. Tuirmai, dijitaliza dokumentu no testemuña rezisténsia sira. No tuirmai, halo konsulta públika ba medalla. Ikusliu, revizaun ba iha desizaun, bainhira evidénsia istóriku sira-ne'e keta mosu karik na ideia foun. Ha'u-nia naran Lilia Gomes, ha'u mak uluk tama mós iha RENETIL, ne'e prizioneira iha Jakarta, 12 de fevereiru. 3 minutos. Obrigadu. Obrigadu ba moderadór, ha'u João Sarmento, husi Dewan Solidaritas. Obrigadu, moderadór, João Sarmento, husi Dewan Solidaritas. Além de tan, uluk nanain, ha'u-nia agradesimentu, obrigadu ba Amizade Rezisténsia, ne'ebé mak halo programa ita hotu durante ne'e, liu konvida mós Dewan Solidaritas atu partisipa. Ha'u-nia observasaun kona-ba observasaun sira-ne'ebé iha, bele sala de fruta, ha'u sasán ba, iha parte balu ita bele haree hanesan hamosu injustisa sosiál ida, ne'ebé maka hanesan balu temi tiha ona, ita balu. temi ona. I ida-ne'e la reflete espésie de luta ba libertasaun nasionál ne'ebé. Nune'e ha'u rekomenda, hanesan konklui ne'e, ohin malu temi ona, kerta, ne'ebé, koinsidénsia, atu ba oin, kondekorasaun sira-ne'e halo tuir ninia kategoria, tuir ninia loron sira-ne'e mós. Labele kahur, hanesan, por ezemplu, veteranu sira-ne'e ka, ema sira kategoria profisionál sira-ne'e, iha 20 de maio ka 28 de novembru. Di'ak liu, bele halo profisionál sira-ne'e halo, por ezemplu, loron funsaun públika ninian, loron FPM ninian, ka loron internasionál ba parteiras, enfermeirus, médikus, karik bele halo hanesan. Duké salada de fruta 28 ne'e, ida-ne'e simples la duni. Karik bele ita, Kamada Rezisténsia bele propoin para aban-bainrua bele hanoin ida-ne'e. Depois, segundu, ita-nia transferénsia públika ne'ebé maka Estadu fó ba veteranu sira-ne'e atinje ona 188 milhões. I tanba ne'e ezije para Kamada Rezisténsia ezije ona nafatin, hala'o nafatin sira-nia papél para hala'o ida-ne'e, garante katak, por ezemplu, karik kondekorasaun ne'e hanesan ohin, artigu 5 husi Dekretu-Lei 20 sala sala, katak proposta ne'e bele mai husi nia an rasik, mai husi Parlamentu Nasionál no Konsellu Ministru, karik bele ita koko atu fiskaliza didi'ak ne'e para labele mosu, ou bele ita bele hadi'a situasaun ne'e, se lae ita hela nafatin ho tristeza sira-ne'e. Seluk tan fali, ha'u hanoin ida-ne'e momentu importante para ita uza ko'alia kona-ba kondekorasaun hanesan meius ida para futuru presiza forma ekipa de advokasia ruma para ita bele hakbesik ba ita-nia ema sira-ne'e, órgaun Estadu ne'e, hanesan ekipa informál para fó nafatin hanoin kona-ba asuntu sira ne'ebé importante tebetebes. Por ezemplu, hanesan asuntu sira hanesan scan center sira-ne'e, restituisaun fiskál. Obrigadu. Obrigadu. Antes fó tan fali ba maluk sira seluk, ita-nia programa diálogu ida-ne'e sei termina iha 7 horas. Ne'ebé ita hela tan de'it ona 30 minutos para frente. Jadi ita bele Kalan di'ak ba ita hotu, obrigadu ba oportunidade. I ha'u obrigadu, ha'u apresia tebes ba maun João ke rezisténsia, tantu ba maun Constantino, ha'u sei prezidente organizasaun Morte, Brigada Negra. I ha'u hakarak atu hato'o preokupasaun i preokupasaun durante haree katak inísiu iha hanoin para atu bele kondekora ita-nia luta-na'in sira-ne'e. Ita hatete katak iha rezisténsia tantu armada, klandestina, ou diplomata. Maibé, lei ida-ne'e maka ha'u hatene ko'alia ida-ne'e tanba ha'u halo peskiza iha diskriminasaun boot ne'ebé mak iha ne'ebá akontese katak lei kria para atu bele fó vantajen liu ba Frente Armada. Ne'e ita-nia maun boot ne'ebé mak Frente Armada atu bele rona, para atu bele di'ak. Ha'u bele la hakarak atu bele halo rezultadu peskiza kona-ba kompilasaun luta ba rezisténsia, ne'e ha'u rona katak rezisténsia klandestina kuaze ka hetan vantajen. Maun David Mandarke ne'ebá, ita hotu organiza, ita iha hotel, reuniaun ne'ebá, forma MPLI, iha Konsellu CNRT, ne'ebé agora iha inisiativa para atu bele defende ami-nia rezisténsia ne'e. Entaun, ita hatene katak númeru ha'u hakarak atu husu de'it, númeru hira ema rezisténsia ne'ebé maka hetan kondekorasaun parese la iha. Só vantajen liu ba Frente Armada de'it. Ida-ne'e mak ita hela susu. Agora, ami sira-ne'e bele kontrola, ida-ne'e mak ita bele sorti, maun sorti, ita bele, ita bele, ita bele, ita bele, la'o diskriminasaun. Tantu ida-ne'e, verifikasaun ne'ebé ohin ita ko'alia halo iha kraik menus, ita para ema la koñese ita, ema só koñese Frente Armada de'it. Frente Armada de'it. Ba iha ne'ebá ne'e, ohin la iha tanba ne'e maka ohin. kompostu por prezidente da Organizasaun de Defisiénsia de Ilha. Para nia rekoñese nia hatene ema. Se lae, ita fala de maneira, ai, ita la hatene, i mundu lori malu ya Jakarta, i mundu sama ami, ha'u prezidente da OAB. Tanba ne'e, ba futuru, ha'u ekipa ita-nia forte, ohin be, maybe, mídia gomes, ita katak independente, ita mai votu aqui, para ita ema. Oke. Tanba ne'e komesa ba ita ema. Obrigadu. Oke, obrigadu. Obrigadu. Ha'u halo langsung pas. Anu ne'e, diskusaun ba ohin ne'e, atribuisaun ne'e sai tiha tópiku ne'e. Mas ne'e kauza loloos ne'e, mas lei ne'e. Se lei fó dalan prezidente bele halo, prezidente halo, agora ita hotu adere fali ne'e hanesan. Entaun, sé mak aprezenta lei, sé mak aprova lei, reprezentante povu sira iha parlamentu. Reprezentante povu iha parlamentu ne'e sé mak hili. Órgaun rezisténsia sira, kuadru sira, ita mak hili, ita-nia ema sira mak tuur iha ne'ebá. Entaun, iha momentu aprova lei sira, sira mak la haree lei sira ne'e, sira la haree katak iha futuru akontese hanesan ne'e, sira la antisipa tiha iha tempu ne'ebá. Ne'ebé ita lalika buka razaun ne'e. Agora hanesan mak ita bele halo alterasaun ba lei ne'e, para sai ne'e bele sai ho rezultadu ne'ebé halo ita satisfás ba atribuisaun ba medalla kondekorasaun ne'e. Se ita mai rekomenda forma ne'e, forma ne'e, forma ne'e, bele lei fó tiha dalan ne'e. Aban-bainrua se ita balu mai ba prezidente, maun tuur maun, balu nia halo nafatin hanesan ne'e. Tanba lei fó hela dalan ne'e. Problema loloos ne'e mak lei ne'e, la'ós nia, prezidente mak sala ka, fahe la tuir nia saida ka. Lei fó dalan ne'e, lei fó dalan ba prezidente kompeténsia atu halo ida-ne'e. Sé mak aprezenta lei, governu mak aprezenta lei ba iha parlamentu. Sé mak aprova, membru parlamentu sira, deputadu sira mak ita hili mak aprova. Agora, sé mak deputadu sira, ema rezisténsia sira mak iha ne'ebá hotu. Depois agora ita mak mai bolu malu mai ne'e tuur para responde, fó sala ba malu fali. Ita hanesan ne'e, obrigadu, kala ne'e, mata malu. Ita-nia avó ida, malu sira ito, nia sekarang kuliah. Ita, ulangi. Avó naran, naran. Ha'u naran Ilman, husi responsavel, vise responsavel da organizasaun ba rezisténsia ha'u. Ha'u só. Olha, kona-ba medalla ne'e. Kona-ba medalla ne'e, medalla ne'e parte lima de'it. Parte lima de'it. Oh, mas órgaun rezisténsia nian lima de'it. Orden Loloatu, Orden Unu-Na'in, Orden Falintil, Boaventura, Orden Lori Kuasu-Asu. Agora, kombatente bukan la hanesan. Balu tuir hotu orden ida be ha'u hatene. Ne'ebé, bo sira, labele limite ema nia luta, tenke sede mak tuir orden sira-ne'e, tenke fali medalla. Orden lima ne'e tenke medalla lima. Tan saida. Ne'e limite ona be, ami-nia. Iha medalla ne'e hanesan ne'e. Agora ami simu dehan, ne'e simu Orden Nicolau Lobato. Be, Lori Kuasu-Asu be, ami sira tuir be. Balu kanek balu matenek, ne'e medalla ne'e be. Ne'e medalla ne'e. Ne'e medalla ne'e. Tanba saida? Pena medalla ema simu barbarak, tau ene ida ene barbarak ya sosol, nusam kabe, ema simu, ema simu. Tuir hotu medalla, tuir hotu be parte sira, sira ohin ha'u ko'alia, simu medalla ida de'it. Obrigadu, obrigadu. Obrigadu. Tidak, kalma. Ita fó tempu ba irmaun Mapura, tanba ohin nia. Sin, boa noite, naran Francisco Mapura. Ha'u hanoin, ita, mai produtu ne'e sira mai husi parlamentu. Produtu Mas Parlamentu i Governu ezekuta, i inkluzive Prezidente deside. Ha'u hanoin iha Prezidénsia, iha Konsellu Kondekorasaun. Sira maka define kandidatu, sira maka halo investigasaun, informasaun, hodi konsulta buat sira hotu. Ne'ebé ha'u hanoin, tanba ne'e maka ha'u hanoin presiza hadi'a. Mezmu lei hanesan ne'e, mas presiza haree para garante nia la iha diskriminasaun hanesan maun Ziu hatete, para hotu-hotu labele iha diskriminasaun entre ita frente clandestinu, ita-nia partisipasaun hotu-hotu bele rekoñese. Ha'u hanoin jestaun iha Palásiu Prezidente ne'e presiza hadi'a. Porque labele Prezidente sin iha kompeténsia para nia halo desizaun. Maibé iha konsellu ida maka ne'ebé bolu Konsellu Kondekorasaun. Ha'u uluk foin maka altera iha 26 de junho 2026, mas antes ha'u mós membru alternativa iha Konsellu Kondekorasaun. I ami hetan ami reuniaun dala ida de'it. I momentu kuandu ha'u sei membru, talvez em 2024, ha'u foti asuntu frente klandestina nian. I momentu ne'e Ministru Benito Freitas maka hanesan kaza sini. Reuniaun dala ida de'it. Depois ha'u nunka reuniaun tan. Ida-ne'e mak ha'u hanoin, aban-bainrua Prezidente fila fali ba Prezidente nia vontade polítika para atu rona konsellu ne'e di'ak, hodi rona kritériu sira, konsulta públiku ne'e tenke importante para iha desizaun ne'e justu. Hanesan ohin maun Zé Oliveira hatete. Kualkér kondekorasaun ne'ebé Prezidente fó, povu tenke aseita. Katak ne'e orgullu, orgullu nasionál. Ita ko'alia dignidade de Estadu, dignidade nasaun. Se ita agora fahe kondekorasaun hanesan segundu. Como? Ne'e mak ha'u direitu, mak ha'u, Mas, la'ós. Ha'u mai reprezenta RENETIL, tanba Sekretáriu-Jerál RENETIL la mai. Ok. Nia haruka ha'u mai. Ne'ebé, keta temi, ha'u mai, maun Avelino mós promove, ho reitór promove. Mas, tanba maun Prezidente sira bele halo nia kampaña karik rai. Ha'u, Oh, 1 minutu de'it. 1 minutu de'it. Loloos ha'u atu halo antíteze kontra kuandu frente diplomátiku, frente armada tenta atu rebate ha'u-nia prémiu maiór. Maibé ha'u bele komprende saida maka doutór Azeu ko'alia kona-ba manifestu kona-ba krime organizadu. Ne'e hanesan ró ida, ró belun ki'ikoan ida tasi ne'ebé boot tasi. Nia okos ne'e 40 kilo. Inklui saida mak frente klandestina enfrenta. Tanba wainhira kuandu ita ko'alia kona-ba perspetiva saida maka ohin reitór UNPAZ ko'alia, loos duni lei ne'e mak ne'e. Ita hotu hatene katak lei, tanba ne'e mak doutór Avelino dehan tenke muda lei. Kestaun ne'e la'ós muda lei. Kestaun iha prinsípiu haat ida ne'ebé kontraditóriu. Primeiru, Estadu ne'e hanesan instrumentu ba podér de klase. Katak klase ne'ebé ukun Estadu ne'e, nia mak foti desizaun. Sé mak ba tuir klase ne'e, nia tenke koopera ho ida ne'ebé fó mandatu ba nia. Quer dizer, ita ko'alia kona-ba kontestu globál, hanesan saida doutór Azeu ko'alia. Katak kompromisu ne'ebé halo, ohin ha'u dehan. Iha Mehara, to'o sampai ba ne'e kompromisu ne'e iha tiha ona. Tanba sá mak kompromisu ne'e halo, tanba iha prosesu revolusaun ida, sé mak besik liu povu ne'e, iha podér liu atu bele alkansa povu ne'e. Iha prosesu ida-ne'e, ita hatene katak frente klandestina, ita iha relasaun besik liu. Tanba ne'e mak desizaun ne'e mai husi leten duni, iha konseitu Estadu hanesan instrumentu de podér halo. Be, sumaria barak tanba tempu. Sumaria barak. Ne'e atu hatete katak saida mak ita diskute, mezmu ita hatene fútbol ita sei labele muda, kuandu podér ne'e ita la muda, tanba podér ne'e konspira. Tanba ne'e mak doutór Azeu dehan katak iha krime, manifestu podér kona-ba krime organizadu, inklui atu halo rahun duni klase ida be frente klandestina ne'e. Frente klandestina sei rahun duni, ne'e sei labele ambil kuandu ita la fó apoiu ba amizade, atu reorganiza, ida-ne'e mak problema. Obrigadu. Obrigadu. 1 minutu, 1 minutu de'it. Tanba tempu, bes, dada wan bastante. Di'ak, ha'u hanoin tópiku ne'e interesante, mas ita duni loos ho tempu. Mungkin ita labele halo diskusaun ida bem detalladu, bem organizadu para ita bele hetan fundo loos husi problema sira-ne'e. Oke, ha'u bá lai. Primeiru, loos duni katak lei, iha buat rua. Proposta de lei, ne'e inisiativa deputadu sira-nian. Projetu de lei, ne'e governu hodi mai, depois Parlamentu. Ida rua iha ne'ebá ne'e entende di'ak, proposta mesak di'ak ne'e. Mas dala barak mós ita-nia defisiénsia ita-nia polítika maka polítika sira desizaun na baze de orientasaun husi leten mai. Orientasaun husi leten mai ona, ne'e la, orientasaun la bele buka mesmu ke kontra sira konsiénsia. Ne'e ida, ida seluk ita-nia problema ida kona-ba, sira iha ona Konsellu de Kondekorasaun. Ita presiza intervene iha Konsellu de Kondekorasaun nia kompozisaun. Tanba kompozisaun ne'e la iha balansu. Iha frente tolu ne'e tenke iha balansu mós. Depois se bele Konsellu de Kondekorasaun ne'e labele halo nia servisu ka funsaun ho di'ak tuir buat ne'ebé mak lei haruka, ita organizasaun rezisténsia sira bele intervene. Entaun, bele iha konsellu, ita organizasaun rezisténsia ne'e propoin ka emenda buat ruma iha servisu Konsellu Kondekorasaun sira, liuliu propoin ema sira tuir iha kompozisaun de Konsellu Kondekorasaun. Para bele iha kandidatu sira ne'ebé mak ita merese duni atu hetan kondekorasaun. Obrigadu. Ya, obrigadu ba tempu. Boa noite ba ita hotu. Ha'u haree hanesan ne'e, maun sira. Organizasaun rezisténsia ne'e, ita ko'alia dehan uluk ne'e, maun sira hanesan ne'e, inimigu ne'e barak liu ita. Terus maun mandatu federál ne'e, dehan minoria ho maioria. Ba uluk maioria ne'e, entaun sira sei harakan dehan. Nusá mak agora ne'e tuan buat ida lei, tuan ne'e mós ita labele halo buat ida. Ha'u hatene loloos ba maun sira-ne'e, maun sira tolu hatene. Maun sira di'ak lai hatene. Ita ko'alia loloos ne'e. Ita-boot sira organiza di'ak. Ne'e mak ema seluk aproveita buat sira-ne'e hotu. Ha'u hatete loloos ba maun sira-ne'e. Ema balu uluk halo buat ida, aproveita de'it iha be. Tempu ida be reformasi ne'e, agora ema hatete de'it, ui, la diskriminasaun barak ida sira. Barak tanba ita-boot sira rasik mak fó oportunidade ema tama. Ema awas dia awas. Mai husi ne'ebá, ema fó Konsellu Koordenadór, hasoru ita-boot sira festa iha be. Ohin ne'ebá, festa iha sira, ita-boot ne'e halo la pare. Entaun oportunidade ema tama kan. Agora, ema ne'ebé mak uluk ita-boot sira organiza ne'e, husik tiha. Tanba sá mak ami 12 Novembru la fó tempu ba ema tama ne'e, tanba ami hatene, oh, duni lai. Tanba sá hatete fó ne'e, Kumuga ne'e konfesa, ami konfesa ne'e mak fó Kumuga. Ne'e ami hatete loos ne'e. Ita-boot sira ne'e, agora lae, ita-boot ita hatete ne'e. Organizasaun rezisténsia sira ne'e agora nia la iha hotu. La iha duni tanba ita-boot sira la karma. Ita-boot sira ema, membru sira de'it, ha'u hatete. Membru sira dala ida sira no ne'e, agora ami não sabe. Ha'u dehan, ha'u dehan organizasaun rezisténsia. Ita ha'u dehan, ha'u dehan, ha'u dehan, ha'u dehan. Tidak, oh, si. Ne'ebé, ha'u hatete loos dehan ne'e, kuandu ha'u haree hanesan entaun simu be kondekorasaun ne'e, sente ninia fuan ne'e, dehan ne'e, você ema bele. Terus ha'u hatete dehan ne'e, inimigu dulu ko ita mós simu kondekorasaun, só ita-boot simu labele, Pak. Prezidente sira fó kondekorasaun, uluk bapa sira tebe tu, ita tomate na kami, dia kan? Depois sira ne'e simu nusá? Organizasaun rezisténsia simu duni. Atu fó kondekorasaun sira mós simu duni, tanba ita ne'e direitu atu simu. Ne'e ha'u hatete ba ne'e, mana tu, hein lai. Ita-boot mós seidauk simu ba duni, ita tenke. Se ha'u mai ne'e, se ko'alia, ita mai ne'e para atu ko'alia hasoru malu ne'e, apa, baru ita hasoru malu ne'e, ita bolu malu, ita bolu malu ne'e, ita bolu malu ne'e para atu reforsa ba ne'e, bolu. La'ós organizasaun rezisténsia mai pura hamutuk hanesan ne'e, koñese malu de'it, apa ka bebé malu, ita bolu malu sira. Ita-boot sira mak fahe malu, ami bolu, bolu fahe malu. Ita-nia tempu, pega 5 minutos. Tanba sá, tanba sá, nanti mesti pakai makasih. Tanba depois sai, nia rumah dia. Ha'u fó tempu, tui, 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 vai mandate. Obrigadu, obrigadu. Ami-nia naran ne'e ohin temi barbarak fali. Organizasaun rezisténsia nian. Maluk sira. Ita halo rezisténsia ne'e voluntáriu, la iha ema ida obriga. Ida-ne'ebá maka ita halai hamutuk. La iha ema ida manda ita, ita orienta malu de'it. Loos ka lae? Karik lakohi karik, ita oinsá. Pasiénsia, pasiénsia, tama fali. Ohin mós dehan katak lei mak haruka, loos. Lei ne'e ko'alia duni lei, maibé ita bá hala'o lei ne'e mak tenke iha morál. Saida mak morál ne'e? Portugés dehan katak morál espíritu de dedicação. Espíritu de dedicação ita rezisténsia nian ne'e ba sé? Ita-nia maluk sira. Loos. Hanesan área ne'ebá dehan katak ita la kaer malu. Loos duni, ita la kaer malu. Tanba saida mak la kaer malu? Tanba ita-nia interese vida nian. Interese vida. Jacinto mak ne'e, Aleixo Cobra mak ne'e, Lamuka mak ne'e, oi, Barbara Pure ne'e. Ami mós buka duni atu tuur hamutuk, halo duni, fó ne'e kuaze 500 e tal, i depois halai datun tiha, tanba saida? Projetu. Dehan katak ita halo, ita projetu ema la fó. La'ós buat seluk ida. Ita-boot sira kaer malu, loos duni, porque organizasaun ida de'it, ita-nia ne'e barak. Organizasaun klandestina ne'e barak. La'ós uitoan. Ita-nia organizasaun to'o iha baze. Hodi organizasaun klandestina, juventude lori pas wai mak halo ita para ohin loron ita tuur iha ne'e liberdade nia laran. La'ós ema seluk. Ema ba sé mak uluk, juventude lori pas wai. Sé mak frente klandestina nian. Parabéns, ita-boot sira hotu. Parabéns. Obrigadu. Vitória. Obrigadu. Obrigadu. Ami prazo 393. Tanba ita-nia maun Pereira sai ka. Prazo 393. 2393. Loos ona. Prefere lai ho. Ita remata ho jerasaun Patriota. Ya. Boa noite ba ita hotu ne'e. Ha'u naran Ato Carvalho, husi organizasaun Siu-Siu Sara. Iha ne'e, hanesan ohin maun Lamuka hatete, ita luta la'ós tanba medalla. Ida-ne'e ita tenke tau tiha konsiénsia, hanesan mós ohin maun Manate dehan. Fundu ne'e, ita la obriga malu. Ita hotu la moras ne'e tanba, ohin ne'e mak akontese ne'e, tanba lei ne'e maka ita prezidente halo. Entrega ba. Agora ohin, ha'u, ita hotu agradese ba ita maun João, ha'u mós organizasaun Amizade, ita tenke ser hamutuk duni. Halo oinsá maka, ba oin, ita bele mai iha ne'e, ou seja, sai ba, buat ne'e monu ne'e tiha oin. Ita tenke ser tau buat ita fuan, ba oin karik mosu buat sira hanesan ne'e, kuandu ita fó hatene malu, telefone. Ita tenke ser hamutuk duni, sai forsa, para ita hodi haree situasaun sira-ne'e. Sira susar duni. Kuandu ita-nia maun João mesak, dala ruma ema dehan katak, ami haree João Soke ne'e, ne'e projetu. Mas kuandu ita sira hotu hamutuk ona, katak rezisténsia, ema rezisténsia, maibé sira mós nakloke ba. Ne'e ita fiar. Sira sempre nakloke duni. Ha'u-nia rekomendasaun ba ita hotu ne'e, katak ita sai ba, ita labele husu buat ne'e monu ne'e, ita hotu tenke ser tau ita-nia fuan katak preokupasaun ne'e ita hotu sente duni. Ema sira-ne'e la selu, la simu medalla, sira simu tiha hotu. Ita la'o ba sira hatete hanesan ne'e. To'os ne'e imi mak halo, ikus mai ami mak halo. Sira, ita tanba instituisaun militár, polísia, sira baku ita sira hanesan ne'e. Ó maka halo. Mas ema la koñese imi ida, ami mak agora ohin. Ida-ne'e mak ita agora ohin. Liuhusi maun João ninia organizasaun ne'e mosu ne'e, ita bele dehan katak ne'e organizasaun ki'ik. Organizasaun ne'e boot, reprezenta ita hotu. Tanba liafuan amizade ne'e. Ita falla husi amizade ne'e, ita namkari ita ne'e, buat hotu-hotu sai ruma ita ne'e. Ya. Obrigadu. Ba ikus, ba Jerasaun Patriota. Di'ak, boa noite ba ita hotu. Ami husi Jerasaun Patriota, ohin ami akompaña diskusaun ne'ebé hala'o kapás. I ami haree katak preokupasaun sira ne'ebé maka husi Kamada Rezisténsia foti, hanesan mós preokupasaun ne'ebé ami Jerasaun Patriota haree, sente no observa durante. Nune'e ami hakarak dehan katak medalla kondekorasaun ne'ebé mak fó ne'e hanesan penghargaan ne'ebé boot tebes nasaun ou Estadu ida atribui ba ninia ema ida ne'ebé maka kontribui boot tebes ba dezenvolvimentu nasaun nian. No mós saida mak nia halo, obra saida mak nia oferese, obra espetakulár ne'ebé mak nia oferese ba nasaun. Ami haree katak durante ne'e, ami observa katak durante ne'e, ida ne'ebé merese atu hetan la hetan, ida ne'ebé ke la merese nia mak bá hetan. No mós ami haree katak iha fulan ida liubá, Prezidente mós dekreta atu hakoi pesoál ida ne'ebé maka ami buka tun sa'e maibé ninia dadus kona-ba nia partisipasaun iha luta ne'e la iha. Ami haree ida-ne'e. I nia bá hakoi iha Jardim dos Heróis. Ami mós halo karta ida ba iha Komisaun Veteranus. No mós ba iha Prezidente da Repúblika, ba Parlamentu, atu haree kona-ba ida-ne'e. Tuir ami-nia haree, tuir ami-nia komprensaun katak iha fuan daudaun iha Jardim dos Heróis ne'e, ema sira ne'ebé luta, kontribui ba ukun-an ida-ne'e, nia mak merese atu hakoi iha ne'ebá. Maibé ohin loron ita haree katak iha ne'ebá ne'e, ita bolu dehan gado-gado. Ema ne'ebé la merese mós ema hakoi iha ne'ebá. Sin. Entaun, ami hanoin katak importante ida-ne'e mós, ami fó, ami propoin ba iha organizasaun ou movimentu ida-ne'e para atu haree mós kestaun ida-ne'e. Obrigada. Seis. Tópiku sira, asuntu sira ligadu ba diskusaun ohin loron, durante ita ko'alia, sira ekipa Suésia, sira sei aprezenta. Mas antes, ita só iha. Aí, beleza. Agradese ba organizasaun Amizade Rezisténsia Ministériu, ha'u la'ós konvidadu atu mai partisipa. Ha'u mai hanesan reprezentante. Ne'e nia leitura. Mas tanba leitura ko'alia ha'u ida. Hanesan la'ós komandante ne'e, komandante. Hanesan rezisténsia ne'e, ha'u fó momentu antes. Ha'u kontente tanba ema barak preokupa situasaun sira ne'ebé agora iha. Ami fó hanoin ba ita katak afinál ita hotu-hotu preokupa ho Estadu Timor di'ak. Ida-ne'e mak importante. Ohin ha'u rona prezidente nia diskursu, amizade, rezisténsia eziste, objetivu. Ida maka diversidade, ida, maibé la signifika ida. Ne'e objetivu. La signifika saida? Objetivu ida-ne'e atu atinje, oinsá atu atinje. Ida-ne'e prioridade. Agora, oinsá atu atinje ne'e, depende, halo depende de como se deve trabalhar. Segundu, atu halo meius a nível de rezisténsia. Mas ohin ha'u rona ita-nia diskusaun barak ne'e, ne'e dala ruma aumenta tan sira rona hirus tan ita-nia. Primeiru, hanesan irmaun, hamutuk ho sira, Rezisténsia Armada ho klandestina ho diplomata, ita-nia linguajen ne'e buat kedas ita haree katak ita iha étika atu fai. Ne'e mak hanesan formasaun tomak sira, para depois ita labele lalais hatudu ba ema hatete nia la di'ak. Kuandu ita hanesan ne'e, justu ita halo para ema la rona ita, mas kria inimigu ba ita. Ne'e mak ita-nia uluk ita-nia hahalok sira ita halo, ita-nia linguajen ita kontrola, ne'e mak ita dada inimigu mós mai fali ho ita. Se ita-boot sira nafatin ho linguajen hanesan ne'e, ita bele susesu. Signifika saida? Buat ne'ebé ita haree Maibé ita-nia ko'alia ba sira ne'e kontinua relevante, maibé respeita nia, konsidera nia hanesan ema kuat ne'ebé ita hakarak ne'e, maibé ita respeita nia para nia mós sente katak afinál buat ne'ebé ita hato'o ne'e bele, nia bele simu, bele mellora ninia hanoin para servisu. Ha'u hanoin bele fahe. Agora, ohin kondekorasaun ne'e iha problema. Ha'u rona barak diskusaun, balun dala ruma tun fali ba deputadu, balun hatete fali deputadu, balun fali autodefeza, tanba de'it minoria, sirkustansia sira-ne'e ha'u rona. Mas ha'u fiar katak buat hotu-hotu ne'e la'o ona. Buat ne'ebé la'o ona, ita labele nafatin hanoin ida. Agora, ita haree saida mak ita halo para hadi'a. Ida-ne'e mak importante. Ne'e mak ha'u fiar se ita konsege susesu, kria grupu traballu ida. Para depois primeiru haree saida mak ita bele halo, para ita bele hadi'a. Depois maka tempu ida ita konsege halo reuniaun ida, mai aprezenta de'it diskusaun saida mak ita bele halo. Depois, ema fó opiniaun, sira bele troka. Ida-ne'e mak ha'u bele atu fó hanoin, tanba ha'u labele ko'alia barak, tanba ha'u la tau fala, halo buat barak, sira ema hanoin tun sa'e, depois até tama fala. Depois, ne'e mak ha'u hato'o ba sira, inisiativa sira ne'ebé halo através de kontratu, bele partisipa, loron ida presiza ami bele mai fahe, ami bele fahe. Jadi, telefone ita konsege para bele organiza di'ak, tópiku ida sertu, para depois ita-boot sira kuandu barak liu tama nia problema ka ita bele tempu, maibé ita konsege hetan tiha solusaun. Entaun, ne'e mak ha'u bele. Obrigadu. Obrigadu. Ikus ita-nia diálogu, karik ohin ita nia forum maibé ha'u la konsege katak la ko'alia ho forum di'ak, ha'u deskulpa, tanba buat ida rezisténsia, asal sama. Tanba ne'e, antes ha'u MC, mai ita-nia aplausu ba kalimat, ita-nia konselleiru. Oke. Ha'u entrega. Iya. Obrigadu barak, ita-nia agradese ba Comodoro, ba dezeñu ne'e versus Superman. Ne'ebé mak reprezenta ona Xefe Estadu-Maiór Jerál da F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, hodi marka prezensa no mós fó kontribuisaun, hanoin balu em relasaun ho asuntu ne'ebé. Tanba Comodoro mós iha nia asesór ida kona-ba ne'e, tenke fila ikus labele jantar hamutuk ho ita ne'ebé. Tetapi ita agradese nafatin ita-boot prezensa, hotu-hotu ninia, husi parte hotu-hotu bele marka prezensa. Husi governu, husi parlamentu, husi organizasaun rezisténsia ninian, organizasaun masa ninian, ema hotu-hotu termasuk Forsas Armadas ninian, i frente esterna ninian, husi ne'ebé. Obrigadu barak, ita-boot, ita-nia basa liman ba Comodoro. Obrigadu ba maun Nato, ba ita-boot ninia lidera boot, halo furak tebes, parabéns ba ita-boot. Bele kontrola hotu-hotu. Agradese mós ba hotu-hotu ninia ideia, ninia hanesan ne'ebá. Ha'u gosta hotu-hotu ninia ideia, tanba objetivu ikus ne'e mak de'it hadi'a. Ita presiza hotu hadi'a. Lei iha, sama lei ne'ebé hadi'a, mas ne'e, se tama já, no tu lei sira, imi na'in-haat, no sira sei halo rangkuman, halo rezumu, depois de ita jantar hotu, mai aprezenta para ema hotu bele hatene, sé mak bele asina. Ita-nia, obrigadu. Ne'ebé, ne'e ita-nia artista rua, artista legend rua ne'e. Tansá mak ami bolu sira, tanba sira-nia múzika ne'e iha relasaun ho ita-nia servisu, ita-nia rezisténsia. Sira ko'alia kona-ba funu, ko'alia kona-ba problema sosiál, krítika sosiál, ita-nia maka komisáriu organizadór deside hili ida naran Izu Mosoko, no mós ida naran Ego Lemos. Ami fó biban la'o ba ida boot, ida boot, ida boot. Mama Ego. Ita hotu basa liman ba Ego Lemos. Boa noite ba ita hotu. I obrigadu barak ba maun James Soke ho ekipa tomak. Amizade Rezisténsia, ba ha'u-nia biin, ha'u-nia maun sira hotu. I ohin ha'u haree diskusaun furak tebes, no ulun moras uitoan. Ne'ebé se bele ita kanta de'it. Bele kanta ya?